Minu unistus on tulevikus arendada Eesti meretuuleenergiat. Meretuulepargid, tuumajaamad, neid ei pea kartma. Mu südame asjaks on lõhkuda Eesti arengut pidurdavaid stereotüüpe. Et tuumajaam on halb või noor naine ei sobi inseneriks. Sobib küll. Vaadake mind. Uus energia on Eestile ülioluline. TalTechis meeldib, sest siin saadakse aru, mina olengi tulevik.